Huśtawka. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Pink biegnie na huśtawkę. Hurra! Huśtawka jest wolna! Szybciej, Flop! Idę. Huśtawka! Huśtawka! Nie chcę na tamtą żółtą, Flop. Chcę na tę. Zgoda. Trzymaj się mocno. Tak. Gotowy? Gotowy. Wyżej. Hura, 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 huśtawka! Szybciej, Polu! Biegnę, Pando! Witaj, Pando! Dzień dobry! Cześć! Witaj, Polu! Hej, Flop! Witaj, Bing! Kończ, Bing, moja kolej! Schodź już! Pobujaj się na tej huśtawce! Ona jest za mała. Ja chcę na tej dużej. W takim razie musisz zaczekać. Bing, policz do 10, a potem pochuśta się Pando. Dobrze. Tak, do 10. Licz. Raz, dwa, trzy. Teraz będzie twoja kolej. Cierpliwości. 9, 10! Tak! Stop! Teraz pochuśta się Pando. A gdy doliczy do 10, znowu przyjdzie twoja kolej. Tak, zaczynaj. Dobrze. Uwaga! Pando, zaczynaj liczyć! Licz, Pando. Raz. Gdy powiesz 10, znowu będzie moja kolej. Wiem. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Szybciej, Pando. Liczysz zbyt wolno. Juhu! Patrzcie na mnie! Ui. Hej, przestałeś liczyć! To prawda. Licz dalej, Pando. Raz! Och, Flop! Pando oszukuje! Może pobawisz się gdzie indziej, dopóki Pando się huśta? No dobrze. Trzy... Cztery... Już? Tak! Chcę na huśtawkę! Teraz moja kolej! Zobaczmy, czy Pando skończył. Pando, zejdź już z huśtawki! 9! Coś wyjątkowo długo liczysz. Daj się pobujać Bingowi. 9. I co jest potem? 9,5. 10. Powiedz to. Bing, ostrożnie. Bing. Ojej. Przepraszam, Bing. Stópki masz całe? Tak. Nóżki masz całe? Tak. Kolanka całe? Tak. Łapki całe? Tak. Pupa cała? Tak. A plecy cię nie bolą? Ani brzuszek? Nie. No, całe szczęście. Nie zrobiłem tego specjalnie. Nie mogłem się zatrzymać. Biedny Bing. Czemu podszedłeś pod huśtawkę?
bo od dawna to była już moja kolej, żeby się pobujać. O, tak, to prawda. Ale huśtawka potrzebuje czasu, żeby się zatrzymać. Tak. Pando nie mógł sprawić, żeby huśtawka nagle stanęła. Pando, skończył się huśtać i teraz twoja kolej. O, pobujam cię, Bing. Zgoda. Ja wolę tę mniejszą huśtawkę. Cześć! Bujałem się na huśtawce. Pando też chciał się pobujać. Więc Flop wymyślił, że będziemy liczyć do 10 i zamieniać się. Ale Pando liczył bardzo powoli i to mnie zdenerwowało. Więc podbiegłem pod samą huśtawkę, żeby ją zatrzymać. Ale wtedy uderzyła mnie. Bam! Trochę mnie bolało. To nie była wina Pando. Potem razem bawiliśmy się, a Pando huśtał mnie bardzo wysoko. Juhu! Jeśli ktoś buja się na huśtawce, nie podchodźcie blisko. Zabawa na huśtawce to wielka rzecz, Bing. Twoja kolej. Klocki. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing buduje wieżę z klocków. Co będziesz budował? Wieżę! Tak wielką jak ja! Tak wielką jak ty? Będziesz potrzebował dużo klocków. Cześć, Flop! Witaj, Koko, witaj, Charlie. Mam w torbie nowe błyszczące kredki, mnóstwo kolorów. Mnie najbardziej podoba się fioletowa. Pokażę ci. O, co to jest? To klocki. Tak, pamiętam je dobrze. Kiedyś to były moje klocki. O, pobawi się nimi. Nie teraz, buduję wieżę. O. Myślę, że klocków wystarczy dla was obojga. Proszę, Bing, buduj wieżę. Dziękuję, Flop. A ja zrobię z klocków tęczę. Zacznę od fioletowego. To mój ulubiony kolor. Jest prawie taka jak ty, Flop. Wkrótce będzie wielka jak ja. Jeszcze trochę. Buduj dalej. Teraz indygo. Jest fiolet indygo, błękit, zieleń, żółty, bo z pięciu barw dziś będziesz mógł stworzyć piękny tęczy łuk. Proszę. O, twoja wieża troszkę się chwieje. Czy jest już taka jak ja? Jest coraz wyższa. Niebieski, zielony, żółty. Nie bierz tego do buzi. Klocki są do zabawy, a nie do jedzenia. A kuku! Czerwony będzie później. Położę go na samym końcu mojej tęczy. Teraz pomarańczowy. Pomarańczy czerwień dam, by rozkwitła tęcza nam. Teraz każdy będzie mógł stworzyć pięknej tęczy łuk. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, indygo, fioletowy. A teraz jak? Jeszcze jeden klocek i wieża będzie wysoka jak ty. Ostatni klocek. I ostatni czerwony klocek. O-o, gdzie on może być? Trzyma go, Charlie. Nie bierz tego do buzi. O, piszczałka. Proszę, Charlie, pobaw się swoją piszczałką. Muszę mieć czerwony klocek do tęczy. A ja muszę dokończyć moją wieżę. Ja go znam. Nie wypuści tego klocka, dopóki go nie rozśmieszymy. Popatrz, Charlie. Teraz każdy będzie mógł stworzyć pięknej tęczy łuk. Teraz moja kolej. Charlie. Bu! Charlie lubi zabawy, Bing, ale żeby
zapomniał o czerwonym klocku. Musicie wymyślić coś wyjątkowego. Ja wiem. Wiem, co zawsze rozśmiesza Charlie'ego. Spójrz, Charlie. Charlie, patrz! Ojej. Moja wieża! Jeszcze jej nie skończyłem. Była prawie taka duża jak ja, a ty ją zniszczyłaś. Było warto. Mam czerwony klocek i mogę dokończyć tęczę. Hej, co ty narobiłeś, Bing? Zepsułeś moją tęczę. Tak się nie robi. Hej, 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 hej. Klocki służą do zabawy, a nie do walki. Budowałam tęczę. Tak, a ja budowałem wielką wieżę. No cóż, możecie budować razem. Nie można jednocześnie budować wieży i tęczy, Flop. Mamy za mało klocków. Możecie najpierw razem zbudować tęczę, a potem wieżę. Albo zbudować tęczową wieżę. Znakomity pomysł. Spójrz, Bing, zaczniemy od fioletowych klocków. Później indygo, tutaj, teraz ty połóż klocek. To nie przypomina mojej wieży. Jeszcze nie. Niebieski, jak w tęczy. A, już wiem, a teraz zielony. A teraz żółty. Żółty. Pomarańczowy. Pomarańczowy. I ostatni klocek. O, czerwony. Powstała nam idealna tęcza. Patrz, czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, indygo, fioletowy. Spójrz, Flop, nasza wieża jest tak duża jak ja. Brawo, moje króliczki. Zbudowaliście wysoką, tęczową wieżę. O-o! Charlie chce zabrać czerwony klocek. Chodź, Charlie, pośmiejemy się razem. Cześć! Budowałem wieżę. Była już prawie tak wielka jak ja, a ja jestem duży. Wtedy Koko ją przewróciła. Byłem bardzo zły. Dlatego zniszczyłem jej tęczę. Wtedy Koko się zezłościła. A potem zrobiliśmy razem tęczową wieżę, a później ją zburzyliśmy. Było bardzo śmiesznie. Lubiłem moją dużą wieżę, lecz o wiele lepiej budowało mi się wspólnie z Koko. Wspólna zabawa to wielka rzecz, Bing. Bawmy się jeszcze!